Kea? Ah, aƒenɔ. Ese ma. Nyemate nɔ dɔ ma wɔ, edɔ ma nyemate nɔ da nenem o. Eh? Nyemagate nɔ tsi kɔm ɖe anyigba yi ke me ŋku aɖeke ɖeke wɔm oa, nyemagate nɔ tsi kɔm ɖe edzi o. Ema nenɔ nye nya me nu. Nye me ŋku ʋu azɔ, nya nyemegate anɔ tsi kɔm ɖe anyigba yi ke ŋku ɖeke medodom tso. Ŋke dzɔ. Wò hã ate ŋuia? Fowò ɖe ate ŋuia? Awawawo. Se ema nyui ɖe, dɔ ma nyemegawɔ go. Esia. Ne èle gbesɔsɔe be yeawɔ nuku koa, tukaɖa meli o. Kesinɔ. Kesinɔ. Nuka ƒe tame bum nèle? Nu kae dzɔ? Klena, àte ŋui se be amewo gagbe be yemagakpɔ dzinye oa? Amewo ga? Susu ka ta wòagblɔ nenema ɖo? Menya biam o. Ebe ne nyemedzi vi ne yeoa, yemegadzi nye kpɔ o. Ne medzi vi ne yeo. Nyɔnu ya le gbɔe medzina via? Eɖe fu loo. Nyemenya o loo. Nyemenya o. Kesinɔ, ɖo to nyuie ne nàse nya gblɔ ge mele nu. Ne menya o, èdzi vi alo èfɔ fu na amewo ga, dowòme gblẽ he. Edɔa hã mesrɔ̃ gayi dzi o. Efria hã mexɔ go o. Ne èto se nu le asiwò nàsi nyuie ne ame gblɔ tɔnye vɔ. Va ɖe nye mɔ bliboa gɔme sem o la, nyemenya nu ke dzɔ hafi wòtrɔ eƒe susu kpata nenem o. Elabe edo ŋugbe nam be yeadem dɔa me, mawu nu, yeakpɔ dzinye va se ɖe gayime mexɔ fri. Ne mexɔ fri vɔa, míaɖe mía nɔnɔewo hafi míanɔ anyi abe srɔ̃tɔwo ene. Vɔ fifia. Ne ɖe menye nane tɔa ɖe, maƒo movidzɔdzɔ mado go ɖa le ŋkume nɔ. Enya se ma? Nyɔnu ya gblɔ mi le be srɔ̃e ɖe. Eƒo ʋɔ nɛ kaka va yi eta biaƒea. Menya biam o. Dzagbe nàɖe dzi ɖi ne nàdzi tame ɖe nàbu. Nyamugblɔ tɔnye vɔ. Ne se Ghana si. Oh, Pastor Kafi, egblɔ nya ɖe gba ebe agbegbɔgbɔ yi ke ne le mía me, Mawue kɔe de mía me. Ye ta ele be míawɔ míaƒe ŋutilã wòatrɔ zu Mawu ƒe gbedoxɔ. Enya ma nègblɔa ɖe eka asi dzi nam aleke gbegbe. Ao Yehowa, vɔa ɖe zi hena egbea ɖe, ɖeko le dɔm ɖe dziƒo ʋĩi meyi gagbɔ. Menya nu yi ne dzɔ o ɖe. Keke dziƒo fiaɖuƒea me ɖeko meyi, yi, yi, yi. Eh, ehe ma dzi mele nenema. Yi le ha dzim koa ɖe, eko mawudɔlawo katã wole dziƒo leke ko woage se ɖu me ya, bɔbɔbɔ ɖu me ya me ao la. Kpɔ, nyemagblɔ able wò oa ɖe, wobe gbea nèkɔ dzina ha ye ʋuna dziƒo vɔ ŋdi me. Mida akpe na Mawu Ao. be ale wòzãm kɔ ka asi eƒe viwo ƒe dzi kple woƒe gbɔgbɔ eye wògazãm be míagakplɔ eƒe viwo va eƒe aƒe mea. Ao. Mida akpe na Mawu ɖe ta. Ne wòazu be woaɖe luʋɔ yeye ava Mawu ƒe ŋkume. O, edzia te sakɔ, edzia te tri, ete lolo, edzia te do kpe abe beton. Ne Mawu ƒe ame, Pastor Kafui, gblɔ Mawu nya nenema ƒe dzi mea, o, ŋkeke gbã evelia me kɔa dze be wòatrɔ dzi me. Elabe nunana ma ya menya be ele míaƒe Pastor Kafui si. Wow. Oh. Vɔ, pastor, pastor, oh. Fi ka woƒe susu yi le mía gbɔ? Míenya gblɔm katã ko ao ɖe. Menya ɖeke gblɔm o ɖe. Ao, ekpɔa eya ko gblɔm mele ya alo. Egadzo yina ɖe Mawu ƒe ʋɔ mɔnu gayina nane bia ge Mawu vɔ ema alo. Vɔa menya mi yi ne dzɔdzɔm. Enya mi yi ne dzɔdzɔm a? Ao gblɔe. Mi do go le aƒeme fia, va tsɔtsi fia, edzidzi. Hã? Fia mi le fia donglo atsilia me. Hã? Mi dzo ne miava dzi ŋɖe ne mia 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 de me. Eze me ɖa. Mia dzi ŋɖe mia de me kpɔ ɖa be ŋka o. Ao, Klena, heme nyemete wɔ go. Mese ŋutinya gbogbo ɖewo ku ɖe ŋutsu yiwo katã wɔ nu ma kple wo ŋutia. Womegatrɔ gbɔ va wo dada dzidzi tsi ŋu o loo. Heme ɖi ɖa le eme, nyemete wɔ go. Eh, Kesinɔ, fifia ɖe, leke wòlea, yi ŋke ko nàta wɔ koe nye nàdzi ame tsitsi aɖe agba ɖe ŋu. Ame tsitsi ke anɔ ga lɔm nu. Nya nenema ko mekpɔe ma. Nenye be masi dem le amewo ga ŋu fia, menye ɖe ga ɖeɖe ta ko o loo. Edze be ŋutsu yi ke kɔ ge mele fia, ye be ɖoƒe nakɔkɔ boo wu amewo ga tɔ le akpa sia akpa. Mese gɔme. Ŋutsu ke nya kpɔ alo? Ŋutsu ekpɔ ŋutɔtɔ. Menye ye ma alo megblɔ nɛ lo. Ŋutsu yi ke ade asixɔxɔ ŋutinye le afi sia afi nenye be mído goa. Kesinɔ, hafi mayi asime adzi ŋutsu yi ke gblɔ nèle ne wòa, edze be nàgaɖu amewo ga zi ɖeka ke. Ɖu ga nɛ ye gblɔm mele no. Leke? Míatɔ minya, nyemenona aha sesẽ o elabe Kristotɔa, aha sesẽ nono menyo na wo o eya ta medona dzidzɔ nam o. Ah, vɔ pastor, eya me aha sesẽ ye o ɖe. Mía nyɔnu ƒe aha ye yae. Gagblɔe gagblɔe. Nyemenya susu yi ta wònye bena ne wòazu be Kristo hameawo kpɔ míawo le amewo si me koa, wobuna bena woawoe nye vevitɔwo, adzogliwo kple fiafiwo. Vɔ meɖo ŋku edzi ƒãa be eye Yesu Kristo yi nenye Mawu ƒe vi, ye be nukunuwo wɔ gea, nukunu gbãtɔ yi wòwɔa, ye nye be etrɔ tsi wòtrɔ zu aha. Aha ya wòwɔa, ne nàɖo ŋku edzia, aha ma sẽ ŋu wu aha ya gbogbo. Ye nu ke dzɔ? Ganyo, minya, medzi be manɔ dzadzɛ, manɔ kɔkɔe ne Kristo, ale be mate ŋu akpɔ ŋusẽ ɖe ŋusẽ dzi le Kristo kple susu ko be kadede nyui nele nye kple nye Wɔla Mawu dome, wòate ŋu anɔ anyi tegbee. Sɔfo be nya ya nègblɔa le eme. Wogblɔ be ele be míaƒe ŋutilã nanɔ dzadzɛ ɖe ne Mawu. Mele be míaɖu fewu le ŋutilã ŋu kura o. Nye Mawu la yrɔ, eme la nyo nɔ. Mele se nua gɔme. Vɔ mi mi xɔ dzi ɖe anyi vese. Nane ya ka kpe ɖe ŋuwò nàɖu nu. Ana woƒe bɔɖia nenɔ kaŋkee. Aleke wòakɔ ƒo ɖi Mawu ƒe gbedoxɔ? Le gblɔ be ya. Nye sista, Mawu ne yrɔ. Amen. Amenuveve tso Yesu Kristo gbɔ ne na anyi kplo. Amen. Ganyo. Mawu ƒe amisisi ne dze amisisi dzi nɔ. Amen. Manya asike o, etae ko la nye. Amen. Ah, kpɔ le ɖe nya me na mee ɖa. Nu ka tae magbe be nyemabu ŋutsu yi ke dzinye kpɔ nu ɖe sia ɖe o ne le agbe mea? Wò kuxiwo katã wonye nye dɔdeasi, nye fia. Mele gbesɔsɔe maɖi fia xexea katã be wonye ŋutsu vavã le nye ƒe agbe me. Anye kɔsiɖa ame evee ya, nyemega naneke sem le nye ƒe lãme o. Medzi be mana wò anu nàno yi ke aɖe vevesese ɖa le nye ƒe anu me. Ne ɖeka numa, nànɔ ɖeka tsugum, nànɔ ɖeka num, anɔ ɖeka tsugum. Mègatsi dzi o, nye ŋutɔ meva eme. Manɔ ɖeka num alo manɔ ɖeka tsugum alo zɔ mi dzo. Ɖeka num, manɔ ɖeka tsugum. Nyemenya nu ka tae le tame bum wò loo. I mean, this is just an accident. Ɖe le be accident a? Nu ya le ɖo wɔa le be accident a? Nu ɖo wɔ wònye. Ɖe nèɖoe wɔ. Oh, ahasitɔ menye kpɔ mea? Even a prostitute will not sell herself so cheaply like the way I just did. Nu ka tae wòale be ya? Nu ka tae wòale be wòle be nu ya nadzɔ? Nya kae hama la gblɔ? Nya kae amewo agblɔ? Nu kae nye woƒe problem? Menye ɖevi mi nyo oe. Mi tsi. And we can decide to keep this between us. Or continue where we started. Yawo ma, kpa nyama kaba. Kpa nyama. Nye kple mi menya mía nɔewo nyuie o. Nyemelɔ̃ wò. But I love you. Melɔ̃ wò. Yo nye be anyigba dzi be yeawɔ nuku ta ena be viviseseawo katã wotrɔ. Medi be mazu nyɔnu yi ke nèdi be mazu ne ye. Ne anyigba dze nukuwɔwɔa, ema fia kɔtoe ko bena kadodoa eli ke. Madzi ga ɖe nɔ. Oh, mègatsi dzi o. Oh, nyawo. Nyemelɔ̃ ɖe woƒe ga ta o. Melɔ̃ elabe enye fo alo fofo yi ke mehiã le agbe me. Eyi ke ƒonyemetɔwo katã wogblẽm ɖi be makpe fu, maɖu aya, makua. Eli kpli ekpe ɖe ŋutinye ewɔ nu sia nu nam be mezu ame yi ke mezu egbea. Ye ta melɔ̃ wò ɖo. Edzɔ dzi nam bena nèdo dzesi do ame vevitɔ yi menye le wò agbe me. Mègaɖe ɖo ge ɖa o. Ne nàɖa nuɖuɖu vevitɔ yi medzi na ada ɖi nam elabe egbea mele gbɔwò zã ya me. Nye lɔlɔ̃a. Mesi. Anɔ wò dzɔm. Aba dzi nenɔ klɛ. Ema, manɔ wò dzɔm. Ena, wòe zɔ. Leke edoa dzi kɔ yie? Ele sure be eƒe nua dɔ wɔma? Awo la. Pastor Kafui gblɔ me la. Medze agbagba ɖe sia ɖe, ewɔ nu ɖe sia ɖe gake egbe tsotso. Ɖe le gbɔgblɔ nam be ye be matsesia. Mele mo. Matsesia fa. Efa miɔmiɔmiɔmiɔ. Medze agbagba ɖe sia ɖe gake egbe tsotso. It's not working. Ke fifia ɖe eyi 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 wòva fɔ le alɔ mea ɖe leke leke wòva yebe nɔnɔme nɔe. Hema exɔ dzi se pɛpɛpɛpɛ. Ebuna be nane dzɔ ɖe nye kple yi dome. Ebuna be nane dzɔ. Oh, hema xɔ dzi se pɛpɛpɛpɛ. Enye mi ne dzɔdzɔ ge fia. Ekpɔ ale yi wòxɔe se be nane dzɔ le mi kpli dome vɔ naneke medzɔ. Vɔ eya nye ŋka? Enuwɔawlua le nye kple wò ko dome bena naneke medzɔ. Be naneke medzɔ o vɔa ya ya gbɔa nane dzɔ. Kple susu be ŋka? Woƒe drɔ̃e kukuwo be yeava ɖe osɔfo anye osɔfo srɔ̃a wòava eme nu. Ese me ɖa alo? Ɛhɛn. Ta le yi míte ta mɔ ya fia koa, eya agana mí mɔnukpɔkpɔ be mía age ɖe mɔtata velia dzi. Ese me ɖa alo? Ta megavɔ̃ sia. Wò mɔnukpɔkpɔ be yeava zu osɔfo srɔ̃a, ye be mɔtata dzi koe ya mí le. Eye mekpɔ be Mawu hã ge ɖe eme na wo vɔ. Amen. Ee, vɔa le yi ke ko le be meta wɔ moa. Ema, medza, me, mewɔ ɖe sia ɖe lo. Esisi ɖe goa ŋu Ah. kpɔa. Mewɔ ɖe sia ɖe gake metsotso me. Etsitsi ɖe goa ŋu Fi nyuie ke ɖa. wòmlɔ fi ma ko gale. Vɔa megavɔ̃ esia. Wò Kristotɔ, wɔ nuteƒe, si be le si Yesu wɔ eƒe nusrɔ̃lawo. Wò Kristotɔ, wɔ Esinɔ, meka ɖe edzi be exɔe de eme azɔ be yegbɔna vifofo zu ge kpuie ɖe. Nyemenya nu ka ta mate dzɔ nenye be mexɔ free vɔ o. Elabe ye dzi wokpɔ. Ye nu ɖe sia ɖe wɔ nu. Ta ye hã vɔvɔ̃m be yeƒe dɔwɔna ava zu dzodzo. Vɔa nyemewɔ dzesi ɖeke yi ke ɖi fia bena ta masi ɖe meŋu o ɖe. Ɖe nèxɔ se be woe nye nyɔnu gbãtɔ dzi kpɔm wolea? Ewoe nye nyɔnu gbãtɔ yi ke wodede dɔmea? Nya ka gblɔm nèle? Nyɔnu ya le egbɔa ɖe, nya li wò hafi va zu srɔ̃a? Gbɔ dzi ɖi, megbɔna nyɔ gblɔ ge nu ɖeka ɖeka ɖeka. Oh, Yehowa, nam dzi be maɖu aʋa ya dzi loo. Edzia le asiwò xoxo. Tso gbegbe ko nèlɔ̃ be yeanya hiãvia kpoa, nànya be dzia ŋka ele esi, aʋa hã edzi ɖum xoxo. Ese nya nya gɔmea? Aha, mewɔe se be va tsi fi ya ŋu ya kee. Eva. Mexɔ se be zã atike ya megblɔ nɔ enuia. Menu. Midzo, nàgblɔ li eŋu yi ɖo nɔ. Ewa ɖe. Wò Kristotɔ, wɔ nuteƒe, si be le si Yesu wɔ eƒe nusrɔ̃lawo. Wò Kristotɔ, wɔ nuteƒe, si be le si Yesu wɔ eƒe nusrɔ̃lawo. Sista Ena, nane yi ke mídzina le agbe ya me menye Mawu ƒe ɖoɖo na mí o. Va se ɖe ɣekaɣi? Míanɔ gbe ya dom ɖa, nɔ gbe ya dom ɖa kaka me tututu wòava ɖo míaƒe gbedodoɖa ŋu na mí. Meka le yi keke wòdzidzi o hã, mefia be mía ŋutɔ míaxɔe akpa sesẽ o. Tiatia kae gali? Wò ŋutɔ kpɔ ɖa. Mí kple ame yawo ke dze gɔmea, wokpɔ ŋgɔgbe yiyi. Nye kpli wo mígale teƒe ɖeka. Fi ya ke mídze egɔme tsoa, fi ma ko mígale. Abosam ƒe mɔwo le kpuie. Nunyoname le eme gake eƒe nunyonamewoa medzidzina o. Kpɔ mɔ na Mawu ƒe game. Nya ka gblɔm ele nam? Pastor Kofi be nya ko gblɔm mele nu. Life. Amegbetɔ. Your story is very interesting. Wò hã tɔwòa vivi. Wò hã woƒe ŋutinyawo nya se. You have to be very careful. Ele be míavɔ̃ na amegbetɔ. Amegbetɔ ŋu vɔvɔ̃e. Ele be míavɔ̃ na amegbetɔ. Amegbetɔ. Le nya ya, ma madzi be míayi ɖe nya ya dzi tsɔ. Elabe ze hã do. Edzi yia agavivi nyuie kɔ wu heya. Míado gbe ɖa. Game meli o. Míaƒe Mawu, Mawu dɔmenyotɔ, ame eve ƒe Mawu, ame ɖeka ƒe Mawu, ame akpe akpewo ƒe Mawu, míaƒe dzi, mía taʋlila, míeda akpe no. Ewɔe ke ne wò nuwo katã te be wohena nyui vɛ ne mía, míbe akpe no. Ame kee sɔ kple wò, ame kee ate ŋu aƒo nu nenye be ewò nèƒo nu. Ewɔe ne dze to dzi to tsuɔ. Ewɔe ne lɔ aya ɖe woƒe asi me. Míbe akpe no be ewɔ nuwo katã ne mí. Ewɔe ɖu dzi ne mí. Ewɔe ɖu dzi ne mí le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen.